madat ngu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai nhtoi shani rai u ga ngu magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan hkalum shakram dat lu ga ai. Dai ni April shata 22 ya, laban hpang bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata Rata Rum 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Baw Ginsa Du Awng hkaw matsun ya na Karai mungga hpe hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte Karai Kasang a shaman chyeju hkam la lu ai shani rai u ga. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 20, daw kaji 11 kaw nna 18 htum hta na rai nga ai. Maria chyawm gaw dai lup shinggan e hkrap let tsap nga ai. Shing rai hkrap let shi gum nna lup kata de yu yu di wu ai. Shaloi hpraw tu ai hpun palawng bu hpun ai lamu kasa lahkawng gaw, Yesu a moi mang tawn ai shara a baw ngu na de langai mi, lagaw ngu na de langai mi dung nga ai hpe mu wu ai. Dai yan gaw, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta?" ngu nna san mu ai. Shi gaw, "Nye Madu hpe la mat wa nna, kanang tawn da ma ai mung n chye nngai majaw rai nngai," ngu nna shan hpe htan wu ai. Shing nga nhtawm, shingdu de shi kayin wa ai rai nna, Yesu tsap nga ai hpe mu wu ai. Rai timung, dai wa Yesu rai nga ai gaw, shi n chye wu ai. Yesu mung, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta? Nang kadai hpe tam n ta?" ngu nna shi hpe san wu ai. Shi chyawm gaw dai wa hpe sun sin ai wa rai nga ai ngu myit nna, "Tsa e, nang shi hpe hpai la kau ndai rai yang gaw, kanang tawn da ai ngai hpe tsun dan e, ngai la wa na nngai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Maria e," ngu nna shaga wu ai. Shi mung kayin let, "Raboni," ngu nna Hebre ga hte htan wu ai. Dai gaw Sara nga ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, hkrung rawt sai Madu Yesu Hkristu hpe lup kata de anhte sa tam tim mu lu na n rai saga ai. Shi gaw kaja wa, si ai kaw nna bai hkrung rawt wa sai re. Dai ni na kabu gara shiga hta, Maria Magdalena gaw jahpawt jau jau e Yesu Hkristu a lup de sa du nna, lup kata de mayun yu nga ai ten, hpraw tu ai bu hpun palawng hpun ai lamu kasa lahkawng gaw, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta?" nga nna shakram let, Yesu Hkristu hkrung rawt sai lam hpe tsun shana dan wu ai re. Maria gaw hpang maga de bai kayin yu ai shaloi mung, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta?" nga nna, hkrung rawt sai Yesu Hkristu shi hkum nan Maria hpe shi a hkum hpe shadan dan sai hpe anhte na la lu ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hkap la kamsham nga ai Madu Yesu Hkristu gaw, si ai kaw nna kaja wa bai hkrung rawt wa sai zawn, anhte shi a hpang hkan nang ai ni mung, shi hte rau lani mi hta bai hkrung rawt wa na matu rai nga ai. Kasa Pawlu gaw Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam gade ram anhte a matu ahkyak nga ai lam hpe, Korinhtu Hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika 1, daw kaba 15, daw kaji 12 kaw nna 22 hta ndai zawn tsun da nga ga ai re. Hkristu gaw bai n hkrung rawt ai rai yang gaw, anhte a makam masham kaman lila rai nga ai hte, anhte naw lup nga manit dai. Dai hta kaga, Hkristu hta e yup pyaw mat ai ni mung sum mat ai hkrum masai. Anhte ndai prat e sha Hkristu hta myit mada shara lu ga yang gaw, shinggyim masha yawng hte hta grau matsan mayan hkrum ai ni anhte rai nga na ga ai. Ya chyawm gaw, Hkristu si mat ai ni kaw nna bai hkrung rawt wa sai rai nna, yup pyaw mat ai ni hta shawng si ai asi tai wa sai. Yawng mayawng gaw Adam hta si mat wa ai hte maren, yawng mayawng gaw Hkristu hta e bai hkrung rawt wa saga ai, nga nna sharin shaga da nga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam gaw, anhte a matu awng dang lam kaba rai nga ai. Mara a mayam prat kaw nna anhte hpe sharawt la na matu, shi Madu gaw si hkam nna bai hkrung rawt wa sai re. Dai Madu hpe nawku hkungga shakawn let sak hkrung hkawm sa nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Amen. Ya matut nna Mama Mary John Malai Lum Ai shana ya na, nawku hpung labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa ni, ya, nawku hpung a labau lam hpe hkam garan na lamang aten bai du wa sai hte rau, ndai lamang hta, lai wa sai lamang hta e hkam garan ya ai, san pra ai ni a lam hte seng ai kaw na, nu chyoi pra Maria a lam hte seng ai hpe hkam garan ngut ai hpang, ya dai ni na lamang hta e gaw, nu chyoi pra Maria hpe e lit la bau krum lajang ya ai, san pra ai Yawsep a lam hpe bai na la lu na ga ai. San pra ai Yawsep gaw, chyoi pra ai nu Maria a ningrum ningtau wa mung re. Tsaban langai ten hta chyoi pra ai Maria a ningrum ningtau wa, Ma Yesu a bau ya ai kawa rai nga ai San Yawsep gaw, Dawi a aru arat amyu kaw nna pra hkrat wa ai rai nga ai. Nazaret mare kaw nga ai, laksama amu galaw ai wa re. Nu Maria hte hkungran a matu mahtan da ai wa mung re. Moi na labau, htunghking arawt alai hte maren nga yang, San Joseph gaw Maria hpe hkungran la na matu tsawra ai shadang sha ni law law nga ai hta na, San Yawsep hpe laksan lata la hkrum ai wa nan mung re. Hpa majaw dai hku lu tsun ga ta nga yang, Yawsep lang ai dawhkrawng kaw na grai manam pyaw tsawm la ai, hkyen nampan pru tsawm wa ai majaw, nga nna, nawku hpung a labau sakse kaw e ka da ma ai re. Shing rai, Maria mung San Yawsep hte mahtan da ai dai shaning hta sha nau manat sin byin wa sai. Grai sumnung shingdi ai Yawsep gaw, Maria hta mahkum rai mat ai mabyin hpe chye mat ai shaloi e, masha ni a man hta tsun shabrawng na lam hta, Maria hpe asim sha rai jahka kau na matu myit dawdan kau nu ai. Yawsep gaw dai zawn galaw kau na myit n chyan shaw nga ai ten, lana mi hta e yup mang kaw lamu kasa langai mi shi kaw sa wa nna, Dawi a amyu Joseph, na a ningrum ningtau jan Maria hpe yu lit la na matu hkum hkrit et. Ndai Maria a nau mana sin gaw chyoi pra ai Wenyi a majaw byin wa ai re, ngu tsun dat nu ai. Shaloi e San Yawsep gaw yup mang mang ai kaw nna hprang wa hte, lamu kasa tsun shana ai hte maren, Maria hpe shi a yup mang hta yu makawp maga bausin ya nu ai. Shing rai, Betlehem mare de yup tung jahpan sa bang na matu rawt sa wa ma ai aten hta, Maria gaw hkye la Madu hpe shangai chyinghkai ya sai. Dai hpang e, matu gadoi hkam la na matu, matsat ya hpring ai shani hta e, San Yawsep gaw shi a kasha hpe Yesu ngu amying shingteng jaw ya sai. Shing rai, hpaji rawng ai hkawhkam masum mung, Ma Yesu hpe sa nawku daw jau lu masai. Dai hpaji rawng ai hkawhkam masum wa mat ai hpang e, San Yawsep yup mang kaba langai mi bai mu ai gaw, Karai Kasang shangun dat ai lamu kasa bai dan pru nna, "Rawt u, Maria hte hkye la Madu hpe woi nna, Egutu mung de woi hprawng su, ngai nang hpe bai tsun ai aten du hkra, dai mungdan kaw nga u, ngu tsun wu ai. Mahte laika daw kaba 2 daw kaji 13 hta rawng ai ja chyum mungga hte maren byin pru wa ai. Dai lamu kasa shiga na ai hte maren, Josep gaw lang ta rawt nna Maria hte ma Yesu hpe shana yuptung hpawa e Egutu mung de woi hprawng mat wa sai. Shing rai, shaning grai na mat ai hte, Herod hkawhkam si mat ai hpang, Yawsep hpe yupmang bai mu ai shaloi e, lamu kasa gaw, Josep e, Nazaret myu de bai wa na matu, sa tsun shana ya sai. San Yawsep a lam madun sharin shaga ya ai majaw, Yesu gaw hpaji machye machyang ni, laksama hpaji ni hpe mung chye la lu sai rai nga ai. Ya dai ni nawku hpung hta San Yawsep hpe kaja ai hte si wa lu na matu, karum shingtau ya ai san pra ai wa re, ngu masat da ya sai re. Hpa majaw nga yang e, shi gaw Maria hte ma Yesu yan a karum ya ai majaw, ngang kang ai makam masham hte shi a myit masin ngwipyaw simsa ai hte si mat wa ai majaw re. Labau ka da ai hte maren nga yang, San Yawsep gaw Madu Yesu tara n hkaw hkawm shi ai aten, March shata 19 ya shani hta si mat ai re hpe chye la lu ga ai. Karai Kasang a kanu Maria a prat hkrun lam hpe shim lum hkra, San Yawsep gaw shi a prat ting hpe ap nawng daw jau ya sai majaw, San Yawsep hpe shi hkawn jet ni, shadang brang tung ni hpe yu makawp maga ai san pra ai wa mung re. Bai nna, mungkan ting hte seng ai nawku hpung hpe makawp maga ya ai san pra ai wa ngu nawku hpung kaw nna mung masat shagrau da ai re. Matut nna San Yawsep a mying hpe anhte ni shaga nna shi hpe kamhpa ai ni yawng hpe shi tutnawng e karum ya ai wa san pra ai Josep nan re. Ndai zawn, san pra ai Yawsep shi karum shingtau ya ai lam, lamik kumla mabyin ni nawku hpung a labau lam hta e law law nga ai re. San pra ai Yawsep karum ya ai a majaw, san pra ai Yawsep mying da ai nawku jawng htinghput htingra ni, lamu ga ni, kaning rai mayak mahkak kaw na rai timung, lu madu la lu nga ai. Mungkan sha shagu e shinggyim masha ni law malawng, hka ntsa, hka panglai ntsa, yak hkak ai shara hkan e jam jau hkrum wa ai ten hta San Yawsep hpe karum hpyi kamhpa ai a majaw, hkrit tsang hpa, dingbai dingna kaw na lawt lu wa ai mahkrum madup ni, mabyin maumwi mausa ni mung law law nga ai re. Dai re ai majaw, Catholic nawku hpung masha ni gaw, san pra ai Yawsep hpe Oktoba shata hta e alak mi rai shi hpe shata tup, Rosary akyu hpyi nna, hkungga shagrau daw jau akyu hpyi ai shata ngu nna masat da ai gaw, ya dai ni na aten du hkra, Catholic nawku hpung masha ni gaw, Oktoba shata hta san pra ai Yawsep hpe Rosary hti akyu hpyi nawku hkungga shakawn ai lam hpe dingrun galaw taw nga ai re. Kun dinghku nta hta e mung, shim lum ai lu la na matu lagut damya, hpyen amyu myu kaw na makawp maga ya na matu, San Yawsep hpe ap da ai. Dai zawn San Yawsep hpe ap da ai kun dinghku ni hta manghkang byin ai lam taw ai. San pra wa Yawsep hpe galoi mung ap da ai a majaw, shi dum nta sunwang yawng hpe shi yu ya ai. Dai re ai majaw, shiga madat nu wa hpunau nang ngai yawng, anhte dum nta hkan e mung, tingnang hkrit hpa kajawng hpa hkrum wa ai ten ni hta rai timung, san pra ai Yawsep hpe e karum hpyi let, shi kaw kamhpa rai yang, dingbai dingna manghkang kaw nna shi makawp maga ya ai. Dai re ai majaw, san pra ai Yawsep hpe kamhpa let shakawn shagrau nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga nchyau lamang hta, Zaubum Jau Ginwang, Manwun mare lawk 3 kaw shingnu nga ai Teresa Sham Roi gaw, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya na zawn, RVA hte laika ka na matu ahkaw ahkang jaw ya sai RVA magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam shawng nnan tsun dat mayu ai. Bai nna, RVA hte laika ka bang na matu lam madun ya lai wa sai agu sara Mang Shang Ting hpe mung grai chyeju dum ai lam tsun shana dat lu nngai. RVA hte laika n lu ka bang ai rai tim, lamang hpe gaw n hprai ai sha madat hkam la nga nngai. RVA magam gun ni yawng hkra ngwipyaw hkam kaja u ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Nmawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibyu Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Ja Seng Pan mung, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Hkungga ai RVA nsen shapoi lamang hpe hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni e, hpyen yen tsinyam hkrum sha nga ai ni hpe WFP kaw na malu masha karum jaw ai lam hpe ndai shata man 3 kaw na dawm jahkring kau na lam na lu ai dai majaw, nta masha gaw law, ma gaw law, dinggai dingla lu ai ni, gara hku mung kaying kaye n lu ai dum nta masha ni hpe sha pyi gaw, naw lata la nna karum jaw ya rit ngu hpyi shawn dat ai. Gup Hkai Jau Aseng, Tamun Ne mare kaw shingnu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan mung, majan a majaw, Ruyang Jam Jau hpyen tsinyam hkrum sha nga ai ni hpe ja gumhpraw hte malu masha ni jaw karum ya ai chyeju madu ni, nnang nawn kaba byin hkrum wa ai a majaw, Ruyang Jam Jau machyi makaw hkrum sha nga ai ni hpe, hkye shalawt la ai, hkye mawai la ai uhpung ni hte, malu masha ni ja gumhpraw ni hpe jaw karum ya ai chyeju madu ni yawng a ntsa Wa Karai Kasang kaw na htam latsa bai shaman hkam la lu u ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Shawng de Kachyi Htu Jau Ginwang, Machyang mare kaw nga lai wa nna, ya Nawng Hkying Jau Ginwang, Gwi Htu mare kaw shingnu nga let, Ganbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra de du taw nga ai Elizabeth Sabaw Doi Ra mung, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn nngai. Ngai RVA hte mahkawn kumhpa hpyi na matu, laika gara hku ka bang na n chye nngai ngu tsun dat ai hte, myit galu ai hte sharin sang lang dan ya sai Mama Mary Male Lu Mai hte Madalena Lasang Hkawn Ra Yen hpe ndang tsun hkra chyeju dum dat ai hte, Wa Karai Kasang kaw na shaman chyeju tutnawng hkam la lu u ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Ya machyu nna, Sara num Julia Ndawng Ja In shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shadang Abadi mahkawn dai, Panglung ga sadi ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Zaubung Jau Ginwang, Mangwin mare kaw shingnu nga ai Teresa Sham Roi kaw nna, hkam la lu sai chyeju ni a matu Karai Kasang hpe chyeju dum nga let, ya na zawn RVA de laika ka na matu ahkaw ahkang hpe jaw ya sai RVA magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum dat ai. RVA de laika ka lu na matu, lam madun la sai agu sara Mang Shang Ting hpe mung grai chyeju dum ai. RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi shakram dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa Jau Aseng Hkasan mare kaw shingnu nga lai wa nna, ya Tingsing Jau Aseng Lana Shara Ninghtawng, Bumsit Pa Hpyen Yen Kyem kaw shingnu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, RVA magam gun lit hkam wa jau hte nu mama ni, sara sara num ni yawng ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Aseng Kahtan Kawng mare kaw shingnu nga lai wa nna, ya Mangwin mare, San Patrick Nawku Jawng Wang, RC Hpyen Yen Kyem kaw shingnu shingbyi nga ai Mary Tsin-Yu Bawk Ja kaw nna, majan a majaw dudaw sai hkaw let, n nga masai ni a wenyi ni yawng, Karai Kasang a matsan dum ai hte, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu mu ga, laksan kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw shingnu nga nna, ya Laiza kaw du nga ai Lucia Labang Ja Seng Pan kaw nna, hkam la lu sai chyeju mahkra matu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten Manmaw mare kaba hta shawng lam kaw shakut shaja nga ai, myu tsaw share ninghpring ni yawng a ntsa, Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya ai hte, awng dang ai chyeju hkam la lu mu ga, anhte myu sha ni yawng lawt lu ai chyeju hkam la lu mi ga hte, hkyuk htawng hkan sharen da hkrum nna, myit kaji karen hkrum sha nga ai ni, lawt kawt wa ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Lucia Labang Jat Seng Pan hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Panglung ga sadi ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bausin makawp maga ya nga u ga law.